Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi katabal athar wa nasakhal ajal wal qulubu indahu mudhiyah wa sirra indahu alaniyah wad dinu ma syar'a wal amru ma qada al khalqu khalquh wal abdu abduh wal qur'anu qur'anuh wa huwa Allahur raufur rahim. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ilahan wahidan wa rabban syahidan la ma'budu siwa. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Kiai Haji Badruddin Bakri yang baru saja memimpin hadiah zikir untuk para orang tua kita. Jadi kehadiran kita ke majelis ini insya Allah kehadiran yang penuh manfaat dan penuh pahala. Di antaranya kita dapat mengirimkan doa kepada orang tua kita, nenek kakek kita yang sudah tiada, belajar untuk menjadi waladun soleh, anak yang soleh. Kemudian Kiai Haji Majid Bakri selaku yang bertindak MC dan insya Allah akan istiqomah memimpin MC dalam pengajian setiap hari Rabu. Kemudian ada Kiai Haji Dr. Badruddin Sukti dalam kesibukannya, alhamdulillah beliau telah mempersiapkan diri untuk memberikan materi pengajian setiap hari Rabu. Doakan beliau diberikan panjang usia, diberikan kesehatan zahir dan batin, diberikan keberkahan ilmunya. Beliau tiada lain dan tiada bukan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa seperti ini karena lidahnya pernah diludahi oleh Mama Bakri. Jadi ketika diundang untuk duduk di pengajian apalagi menyampaikan ilmu, maka menurut beliau rasanya saya tidak bersyukur kepada Allah. Inilah ikrar beliau kepada Abah. Insya Allah beliau akan membawakan kitab tafsir. Begitu ya. Tafsir beliau karena sudah melanglang buana, bahkan terus terang saja beliau ini selevel dengan Quraisy Shihab di dalam mentafsirkan. Insya Allah akan diberikan ilmu tafsirnya kepada kita setiap hari Rabu. Kemudian ada Kiai Haji Muhammad Al-Khotob. Kita semua sudah tidak asing lagi karena rupanya kiai itu harus juga dimik dengan kiai yang memiliki wawasan politik baik nasional maupun internasional. Beliau tidak diberikan kitab, akan tetapi beliau akan menyampaikan dirosah Islamnya, ingin menyampaikan kabar-kabar kekinian, kabar-kabar milenium,
begitu. Apa kira-kira yang harus kita ketahui? Jangan sampai kita tinggal di Sadeng, ternyata di Jakarta, di Amerika, di Cina sudah terjadi apa-apa, kita tidak tahu. Ini beliau pakarnya, insya Allah akan menyampaikan kabar-kabar tersebut kepada kita sekalian, sehingga majelis kita menjadi majelis yang mendapatkan informasi, baik informasi dunia maupun informasi akhirat. Insya Allah Kiai Haji Taufikur Rahman, guru kita semua yang kita sama-sama kenal adalah beliau memang betul-betul jebolan pondok pesantren Mama Bakri yang diteruskan oleh Kiai Haji Ukon Bulukwe ini. Beliau akan membacakan kitab Ihya Ulumuddin. Dulu Abah Minhajul Abidin, bagian daripada kitab Ihya Ulumuddin. Dulu Abah pernah ngaji dengan beliau, dengan Kiai Haji Badruddin Bakri, Badruddin Subki. Abah waktu itu disuruh beli kitab Ihya Ulumuddin yang jilidnya semuanya ada 8 jilid. Alhamdulillah kita 4 jilid. Alhamdulillah kita sudah melewati pengajian tersebut. Insya Allah akan disampaikan oleh Kiai Haji Taufikur Rahman. Kurikulum umat pada hari ini itu sesungguhnya ada 3 saja yang dibutuhkan oleh umat. Yang ini banyak tidak diketahui oleh majelis-majelis taklim, oleh masjid-masjid. Apa yang 3 itu? Yang pertama, ilmu untuk memperbaiki keyakinan kita kepada Allah. Ilmu untuk memperbaiki iman, yakin, dan makrifat kita kepada Allah. Dan ilmu ini adalah ilmu yang pertama kali diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum kita memiliki ilmu-ilmu yang lain. Ibnu Ruslan menyampaikan dalam kitabnya, awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistikon. Yang pertama diwajibkan kepada manusia itu makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan ilmu sholat, bukan ilmu zakat, bukan ilmu ibadah-ibadah yang lain. Tapi yang pertama kali yang harus dimiliki, diyakini, dimakrifati dari sekian ilmu itu adalah ilmu iman, ilmu yakin, ilmu makrifat terlebih dahulu. Tidak ada nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diajar ilmu yakin dulu, diajar ilmu iman dulu, diajar makrifat dulu. Rasulullah SAW diajarkan ilmu iman, ilmu yakin, ilmu makrifat. Coba ilmu yakin, ilmu iman, ilmu makrifat itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jelas ya? Jelas. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau bahasa Kiai Haji Dr. Badruddin Subki, dosennya Allah. Langsung. Mahasiswanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak diajarkan yang lain. Selama 13 tahun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan pelajaran ilmu iman, ilmu yakin, ilmu makrifat. Tidak diberikan pelajaran-pelajaran yang lain. Selama 13 tahun kira-kira sahabat ada yang meninggal dunia? Selama 13 tahun. Ada yang meninggal dunia kira-kira? Bukan, ada banyak. Kemudian sahabat yang meninggal dunia, kalau selama 13 tahun itu yang diajarkan hanya ilmu iman, hanya ilmu yakin, kira-kira sholatnya? Karena bab sholat belum turun. Bab sholat itu belum turun. Bab sholat itu ada yang mengatakan turun di tahun kenabian yang ke-8, tapi ada yang mengatakan di tahun ke-13. Artinya apa?
Artinya selama 13 tahun para sahabat ada yang tidak sholat, hanya yakin saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi pertanyaan, sahabat yang meninggal dunia pada saat itu masuk surga atau masuk neraka? Surga. Masuk surga atau masuk neraka sahabat yang meninggal pada saat itu? Tidak sholat, tidak zakat, tidak puasa, tidak. Masuk surga atau masuk neraka? Jawabannya masuk surga. Karena ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansori walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an wa adda lahum jannatin tajri tahtal anharu khalidina fiha. Artinya 124.000 sahabat oleh Allah sudah diridhoi. Apakah sahabat yang pada saat 1 tahun kenabian sampai dengan 13 tahun kenabian, atau setelah 13 tahun kenabian sampai dengan wafatnya baginda besar Muhammad SAW, mereka telah mendapat keriduan Allah dan mereka telah mendapat janji daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa andalahum jannatin tajri tahtal anharu khalidina fiha abad. Dijanjikan oleh Allah 124.000 sahabat, mereka di akhirat masuk surga semua. Artinya apa? Artinya bahwa dengan hanya belajar ilmu iman, ilmu yakin, ilmu makrifat, ia masuk surga. Abah dapat cerita dari Kiai Haji Umar menceritakan tentang orang yang matinya hanya membawa iman saja, tidak membawa sholat, tidak membawa zakat, tidak. Padahal sholat, zakat itu pada saat itu sudah diwajibkan kepada dia, tapi dia punya iman. Ketika malaikat sudah angkat daripada api neraka, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahai para malaikatku, kenapa engkau bangkit dari api neraka? Kata malaikat, jawabannya, sudah tidak ada seorang pun yang berdosa yang tersisa di dalam api neraka. Semuanya sudah terangkat. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku bisa membahas, maha mendengar, maha melihat. Ada. Akhirnya malaikat balik lagi ke 7 lubang api neraka, diubrak abrik. Akhirnya ayah dinakrak. Haji Maman kerdetik osok komentar. Laju lamun kaca angan osok nyai lain. Cekiwokon eta cahaya iman nyai osok nyai-nyana urang komentar bahu. Terus diasuhkeun kana maul hayat. Beres diasuhkeun kana maul hayat, karena urang ngajeleg-jedeg jadi ahli surga. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar masuk ke sabab bagian tauhid, ya arek ngaji, arek langsung masuk karena wilayah tapi karena babadah. Langsung jadi awak ahli surga. Potongan-potongan ahli surga sesungguhnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah dinampakkan di alam ini. Potongan postur tubuh, potongan postur tubuh Nabi Adam alaihissalam. Ai postur tubuh Nabi Adam alaihissalam luhurna sakumaha 27 meter kurang lebih. Ari beungeutna wajah ahli surga, wajah Nabi Yusuf alaihissalam. Ari sorak Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud lamun keur ngaji Zabur, aya daun raga. Terus Nabi Daud keur ngahareungkeun Zabur. Eta daun Nabi Daud sadaqallahu alazim ngarakeun. Eta hebatnya suara ahli surga. Ai akhlakna akhlak baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira gak hebat? Haji Maman mau jual model kieu. 30 tahun. Rata-rata 30 tahun. Awewe 30 tahun, lalaki 30. Abah keur 30 tahun dikarebutkeun ku lalaki. Awewe. Padahal di dunia wajahna wajah Abah lain wajah Nabi Yusuf. Emang wajah Nabi Yusuf. Tentang cerita Nabi Yusuf mungkin ini ngaji kan itu. Maka babadak babak gitu aja kayak aku saja. Tah, mungkin ngejelek-jeleknya eta anu terakhir dia setinggi Nabi Adam 27 meter, bahuna 8 meter, gantengna Nabi Yusuf, akhlakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sorakna Nabi Daud.
malaikat Ridwan ayo geras sekata jelema ieu geus liwat tina senana kau geus alhamdulillah geus di dieu we Karena kredinya gitu kendang. cek malaikat Ridwan urang ayeuna sok geuning sok dina surat dina tahajud al jannatu haq wan naru haq urang teh ngabogaan hak kana asup kana neraka urang ngabogaan hak asup kana surga sebab anu ngaranna manusia hak nangin hukum dua engke di akhirat imma wa imma apakah urang asup kana surga atau asup kana neraka jelema anu boga iman sanajan sagede nyai sagede beling anu ancur tina jero naon nyayat eta bakal diasupkeun iman ku Allah Subhanahu wa taala kana surga cek malaikat Ridwan ayo geura asup mesti diwae sakit diarek naon cek malaikat Ridwan ada hak Anda di dalam akhirnya didorong ke malaikat Ridwan kira-kira ayo jorona surga pas kumaha iya dunia teh kalak 1%. Ai surga mah 88%. Lamun anu 1% model dia anu 88% kira-kira tos kumaha. Menangkan Rasulullah SAW beritaros kepada sahabat tentang keindahan surga. Cek Rasulullah la ainun ra'at wala udhun sami'at wala hatar ala qalbi. Teu bisa dibayangkan. Hebat. Hese ngabayangkeun. Cek malaikat Ridwan terus engke kapangijeun hak maneh terus ngapa ayo gedung-gedung kieu terus narolol we bidadari dina gedung-gedung zaman kaning aya bidadari teh digambarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta lamun bidadari make baju 70 rangkap eta kulitna ketempukeun lamun eta bidadari dahar ngadahar cau, ngadahar rambutan, narolongna kana wajibna. Ketemu. Lamun kata bidadari minggu alaun, eta laut jadi amis. Lamun kata bidadari ayah kesang kerekna, ragak ka laut, rubah jadi misik. Kabeh laut jadi misik, sakit celak eta kesang bidadari. Kira-kira geus. Kami tempuk narungu. Terus cek malaikat Ridwan, ayo gara lempang dan itu lempang. Alkas kumpul lempang, ayah hiji imah ngaran maneh. Ayah ngaran maneh na kumpul mah aya masalah. Ayah bin manehna. Ayah bina. Ame misalnya bina enggak. Ayah bin. Manehna sabarang. Bener. Makanya nges penyok nges neraka. Penjir. Gosok. Iya, tak benar. Makan penting nasi. Ai kunaon kata bidadari orang tadi latuin mingguan harees. Yang amangan bukan imah. Ai hudang hiji bidadari. Ayo jelema anu keur ngajanten mikiran eta ngaran gembina. Ngaran aing jeung bapak aing lagi. Pas nangkung eta bidadari anu gede diudang ka dieu. Ku abad digambarkan di hadis Rasulullah, setiap satu orang diberikan satu rumah, setiap satu rumah ada 70 kamar. Setiap satu kamar ada 70 bidadari. 70 kira-kira sabaraha? Udang kabeh cek eta bidadari akan ka dieu. Kamana wae dijet ngajar wae teu percaya ku eta iman akhirna kapaksa eta bidadari musyawarah cek bidadari unggungan urang teh angkeun deui kahana kabeh dibuka pintu gerbang dibuka pintu imah ieu nu akan cek bidadari teu percaya bae akhirna bidadari musyawarah geus urang gotong we ku eta hebatna Allah mere surga embung kurang dipaksa ke Allah ia hak sia ke Allah ku sebab iman sia ke Allah soal ieu pentingna tah aya nu ceurik dia amal anu ceurikna lain cerik biasa mangidi guk-guk cerik
laitani hadar pergi. Mudah-mudahan cek eta anu cerik teh. Eta teh abdi engke di akhirat. Aya anu cerik saha? Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Lamun Sayyidina Umar geuleuh eta kira-kira Haji Maman geuleuh mana kira-kira? Subhanallah. Iya pentingna iman. Jadi jelema anu boga iman mah pasti asup kana surga. Sanajan teu salat. Tapi jelema anu salat teu boga iman pasti mau asup ka surga. Jadi iman lebih penting daripada salat. Sebab eta salat bakal diwadahan pahalana iman. Jelema anu salat teu boga iman sarua jeung ngaracai teu make ilmu. Ya kan. Ngaracai teu make boga cai mah. Oleh karenanya cek Ibnu Ruslan anu pertama diwajibkan ke umat manusia lain sholat, lain zakat, lain puasa, lain ibadah haji. Tapi anu pertama adalah makrifat ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia anu diajarkan di majelis Mama Bakri. Dia teh meneruskan perjuangan Mama Bakri baheula. Ngan baheula mah puasa rasa, ngan sebab Mama Bakri tos menetapkan puasa rasa di alam mawana, lamun abah ngayakeun puasa rasa kajakeun saingan. Padahal menang Mama, ieu oge meneruskan perjuangan. Diteruskan ku ibu kontaknya. Gitu. Muliling penjumakeun Mama. Tah ayeuna diteruskan di dieu ku abah. Mudah-mudahan ieu pengajian jadi amin. Anu nomor kedua, kurikulum umat itu setelah umat mendapatkan iman yang benar itu mendapatkan ilmu ajang taat ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu nomor satu anu butuhkeun umat wa ieu nyata ilmu anu memperbaiki ilmu memperbaiki iman nyata ilmu tauhid ngaran ilmu anu memperbaiki ibadah ilmu fikih ngaran ilmu anu memperbaiki akhlak ilmu tasawuf. Eta katilu ilmu insyaallah dina ieu majlis arek diajarkeun. Hiji ilmu tauhid, nomor kadua ilmu fikih, nomor katilu ilmu tasawuf. Lamun jelema tos beres iman yakinna ka Allah. Jelema tos beres ibadahna ka Allah. Jelema tos beres akhlakna, maka eta jelema selamat dunia, selamat akhirat. Jadi batul tadi ieu majlis teh majlis jangan nyelamatkan kurang tina 7 lobang ajar api neraka, jangan masukkan setiap diri kurang, istri kurang, pamajikan kurang, anak cucu cicit kurang, asup karena surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eta ilmu antilu hiji ilmu tauhid, nomor kedua ilmu fikih, nomor katilu ilmu tasawuf, sumberna tina Al-Qur'an jeung tina hadis. Insyaallah anu baris mapalkeun Al-Qur'ana Kyai Haji Dr. Badrudin Subki. Anu baris mapalkeun hadisna maka insyaallah baris dicanda di para kiai anu hadir digilir maca hadis-hadis tina kitab Riyadhus Shalihin, kitab anu tos dipastikeun hadis kasohehan hadisna. Teu kudu milarikeun mana hadis sahih man lamun tos ngaji Riyadhus Shalihin dipastikan eta naon teh hadisna hadis sahih. Kunaon ngangge tafsir, ngangge Al-Qur'an dan hadis berdasarkan tarok tubikum amroini intamas tubimak lan tadilu abada kitab Allah tersebut. Aku tinggalkan 2 perkara, manakala berpegang teguh kepada 2 perkara, maka tidak akan pernah sesat selamanya. Apa yang 2 perkara itu adalah Al-Qur'an dan hadis. Percikan daripada Al-Qur'an dan hadis, maka ada disebut dengan ilmu tauhid, ada disebut dengan ilmu fikih, ada disebut dengan ilmu tasawuf. Ieu sadayana bersumber tina Al-Qur'an jeung bersumber tina hadis. Kumplit kira-kira ngaji kitu urang. Insyaallah ieu anu baris dikaji dina majelis Mama Bakri sampai insyaallah. Tapi apa sakitu wae sebagai pengantar karena waktu sudah dibagi-bagi. Insyaallah yang Badrudin Subki kedah kemarin paling tidak pembukaan kita kenaikan nausan nanti ayat Al-Qur'an menyampaikan dirosah Islamnya tentang berita-berita aktual yang terjadi apa jadi Al-Qur'an apa
Intinya bersyukuran untuk perang, memang kita di komando perang nanti. Kemudian yang ketiga nanti Kiai Haji penutup Kiai Haji Taufikur Rahman yang akan nanti menyampaikan kitab Indah Ulumuddin yang bagian itu adalah kitab Min Hajjul Hamid. Dari awal ini saja terlebih dahulu atas nama Syahidul Bait yang pertama menyampaikan ucapan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada para alim ulama, para asatidzah dan para suni memenuhi undangan kami untuk datang ke tempat pengajian majelis taklim Muhammad Rizali. Kemudian mohon maaf apabila ada banyak kekurangan. Mudah-mudahan doakan pikirnya setiap nanti walaupun tidak mewah tetap ada ganda teruslah ada konsumsi gitu dengan cukup. Oleh karenanya atas juga terima kasih kepada cucu-cucu Mama Bakri. Ini semuanya penyelenggaranya putra-putra Mama dan Mama Abah Wati Batul, kemudian dari Mati Bakri dan ada mantu yaitu ada cucu yaitu itu semuanya bukan orang lain. Nah pelaksananya ngirim undangan dan sebagainya semuanya adalah cucu-cucu Mama Bakri.